Oidhche a-raoir sunndach. Sin an t-òran a chaidh a chur ro na farpaisich is an fharpais eile, sin Cuthach Cuimhneachan, An t-Siorram Mac Mhaighstir Caimbeul, 's dòcha, chùm sinn ag ràdh ro thric, Ailean. Dè do bheachd air, mar, dè do bheachd air an òran an toiseach, mar òran ainmeil a chur romhpa? Tha mi a' smaointinn, tha e gu math gur ann toinnte, na pìosan a' cho-fhoirm uile gu lèir, tighinn còmhla gu math teann, is mar sin, feumaidh iadsan sin a shealltainn. Chan eil mòran de bheàrn ann eadar a bhith ga fhaighinn ceart is a bhith ga fhaighinn ceàrr, agus fiù 's faisg air an deireadh sin, tha co-fhoirm caran, tha e gu math cudromach gu bheil e uile caran, uile mionaideach. Is cuideachd, Aonghas, tha na three, four, agus tha an cunnart ann, agus tha mi fhèin air a sheinn ann an còisir, agus 's e bhith caran syllabic, di, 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 ach cha robh iad seo, bha siùbhlach, bha gluasad, bha na h-ùine, ach chanainn gum bi sin na chunnart airson cuid de na còisirean. Aye, aha. Dìreach gun feuchainn ri sin a sheachnadh. Agus feumar tuigse, sin mar a dh'fheumas òran tuigse dè tha iad a' seinn, agus na faclan, agus tha còir aig a bhith a' ruith mar a chanas sibh ann an dòigh. Agus a-rithist, mar a bha an òran ainmeil eile, cuid de na fir, na fir dhan an rann sin, agus an uair sin tha, you know, feumaidh na fir agad a bhith làidir agus comasach sin a lìbhrigeadh agus 's e deuchainn a tha sin. An ath òran a th' agad, Òran na Beairt, tha iad air a thaghadh airson, tha mi cinnteach airson sealltainn gu bheil iad nas urrainn na sgilean a th' agad taobh a-muigh òran. Yeah, seo sgoinneil. Co-fhoirm le Raymond Bremner, agus tha sinn uile eòlach air Bhò na Lochies, agus chanainn gu bheil e gu h-iomlan stèidhichte air dreach na Lochies air an òran, so tha fadachd orm seo a chluinntinn, bidh seo sgoinneil. Bidh, uill, a' bruidhinn air ruitheam agus aon cheart, tha mi cinnteach, 's e dùbhlan gu dearbh a bhios ann, ach ma dh'obraicheas e, bidh e fìor mhath. Còisir eile a tha air buannachadh an dearbh dhuais seo, agus tha sin inntinneach. A' chiad againn an-àirde a bhuannaich iad Sgeul-Latharna, tha Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt air an fharpais seo a bhuannachadh. Tha iad air a bhuannachadh. Seo an dàrna bliadhna saoilidh mi aig Georgie Patterson os an cionn, agus tha i làn chiùil agus air a bhith a' dèanamh iomadh bliadhna. Le Òran na Beairt. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh, nuair a chuir mi innte spàth, bhrist ise a h-uile snàth ann. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh. Clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack. Ged nach eil mi eòlach oirre, tha eagal orm nach còrd i rium, bha na h-iomaill innte cho dlùth agus chan eil sùil far bu chòir dhi bhith. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh, nuair a chuir mi innte spàth, bhrist ise a h-uile snàth ann. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh. Clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack, clickety click, clack, clack. Sa bheil sibh an dùil a' pàigheadh òn obair, tha mòr eatarsa. Ma bhios sin fìor, gu tèid mi fhìn a-null air Snìp agus Tràlaidh. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh, nuair a chuir mi innte spàth, bhrist ise a h-uile snàth ann. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh. Click, clack, click, clack. Whisht! Clack, clack, click, click, clack. Clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack. 'S e thàinig cuid de mo chàirdean san àite bha fàileadh, bha thu gu dearbh agus thu bha fon nuair a thug thu an taobh sa bhlàth seo. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh, nuair a chuir mi innte spàth, bhrist ise a h-uile snàth ann. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh. Clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack, clickety click, clackety clack, click, click, clack. 'S e bheirinn eachann Eòrais sìos, gun cuir i ann an òrdugh dhomh, 's e chanas e rium, chan eil innte ach a' bhrùid, thàinig nuair a thuig nach do chòrd i sin. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh, nuair a chuir mi innte spàth, bhrist ise a h-uile snàth ann. 'S i beairt a rinn mo thàrachadh, 's i beairt a rinn mo thàrachadh. Clickety, clickety, clack. agaibh ma-thà, Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt, agus iad a' fiannaigheadh agus a' dèanamh iteachan le òran na beairt, òran air a bheil sinn a' fàs cho eòlach tron Lochas. An e òran air an robh thu eòlach co-dhiù riamh an seo? Aye, chuala mi cheana, ach anns an seòrsa dòigh a tha seo, gu h-àraid ann an còisir, tha fuaim gu math diofraichte. Tha. Agus feumaidh mi ràdh, cha chuala mi leithid de chlickety clacks riamh ann an òran ann an Gàidhlig. Agus 's e rud cuideachd mu dheidhinn sin, chan eil sin furasta nas motha, agus chan eil e nàdarra a bhith a' dèanamh sin. Tha e gu math Agus ga dhèanamh air a' ghleus, leis a' ged, you know, chan e fuaim a-mhàin ach gum feum e a bhith ceòlmhor. Tha sin ceart. Agus cuideachd, dh'atharraich iad a' ghleus grunn. Pìos no dhà 's dòcha a bha mi a' smaoineachadh, bha dìreach beagan a' dol a-mach, ach